Cześć! Dzisiaj witam z ostatniego katowickiego Brutala, budynku byłego Instytutu Naukowego w Katowicach, w mieście, z którym słowo brutalizm jednoznacznie kojarzy się, jeżeli chodzi o styl architektoniczny, z którego miasto słynęło w latach PRL-u. Na dzień dzisiejszy bardzo ikoniczny budynek dworca PKP w Katowicach ze słynnymi kielichami już dawno nie istnieje. Kielichy zostały prowizorycznie odtworzone w galerii handlowej, jednak wszyscy wiemy, że to odtworzenie to po prostu nie najlepszy żart. Tak naprawdę ostatnim katowickim brutalem jest właśnie ten budynek, a najbardziej ikoniczną jego częścią jest właśnie ta klatka schodowa, na której mam teraz przyjemność, urbexową przyjemność, siedzieć. Co prawda intro nagrywam już w połowie eksploracji, ale film ułożę tak, żebyście widzieli naszą drogę od początku do wnętrza tego niesamowitego miejsca, które niestety ewidentnie nie jest do odratowania, nie wpisuje się w nową konwencję miasta i prawdopodobnie albo tak zostanie, bo stoi tak już ponad 25 lat, albo się w końcu sam rozpadnie. Idziemy. Otwarta brama, wolno. Bo ja jak mniemam, te odgłosy jednak słyszę z tamtej strony. To nie wsiadł. Dobrze. A wiesz, że tu nie było ogrodzenia? A nie, dobra, jest. Jest. Znaczy... Ja myślałem, że tutaj nie było ogrodzenia i mówię tak, to kurwa chytro, a tutaj kurwa. Nie, znaczy tutaj, wiesz co, nie wiem w ogóle jak tutaj będzie z wejściem. Wydaje mi się, że się tutaj przeczołgamy. No nie wiem. Nie wiem. Znaczy... Co to miało być, albo co to było? Ja? No to działało. Ponieważ... Kiedykolwiek, bo ja to odkąd pamiętam, to było tak, lidera. To działało, tylko że tak. Dobra, podam nasze roczniki, chyba nikt się nie obrazi, bo ty jesteś 9.1, ja jestem 8.9, a w zasadzie ruina tego budynku i całe to zniszczenie i zgubienie to gdzieś tak początek lat 90. Ja nie pamiętam świadomie, żeby to działało, ale generalnie mam świadomość, że rzeczywiście moi rodzice tutaj na przykład mówili, że pamiętają. Tu był... A to były takie dziury, były normalnie? Czy to po prostu teraz? Znaczy, nie, to wszystko teraz spadło. To był faktycznie Instytut Naukowy, Śląski Instytut Naukowy i mawiało się, że badania tutaj prowadzone i te archiwa tutaj trzymane, no gdzieś tam nie były może najważniejsze naukowo, ale jeżeli chodzi o pensje pracowników, to były one spore. I wiesz, no i po prostu to zamknęli. Wiem, że tutaj Kredytbank, którego też już na polskim rynku nie ma, on tutaj był też właścicielem swego czasu tego obiektu. Ale to fajnie wygląda przez to, że są te kwadraciki, to było na tak, taka terakota. Tak. Znaczy, obejdziemy to tak sobie pro forma, bo co tutaj jest ciekawe, tutaj, spoko, nie trzeba się czołgać od tamtej strony, czy tam przyciskać. Tutaj co jest ciekawe, to właśnie ta architektura budynku, bo gdzieś tam od zewnątrz, też jak myśmy na przykład szli, to sprawiało to wrażenie, że to jest tak jakby takie jedno piętro, taki cios jeden, a tak naprawdę właśnie przez to, że tutaj też są te filary i to sklepienie, tak, jakby cała ta architektura, cała ta konstrukcja ma tak naprawdę 3 użyteczne piętra. No generalnie to brutal. To co, wchodzimy największą, jak na Milordów przystało? No nie wiem, tam jest tak strasznie ciemno, więc nie wiem, czy to... Znaczy ja mam latarkę, którą przetestowałam w Egiptece i wiem, że my będziemy widzieć wszystko, a GoPro nie będzie widziało niczego. Myślę, że tamto wejście było optymalne. Wow, jak zieje ta dziura. Jakie zło.
Ty też miałeś tak, że zawsze tu chciałeś wejść i mijałeś ten budynek 1000 razy i jak byłeś mały, to się zastanawiałeś, czemu tak inaczej wygląda niż pozostałe budynki na Paderewie? Nie wiem, czy się zastanawiałem, ale wiem, że chciałem tu wejść zawsze. No właśnie. To jest jakaś magia, wiesz, bo te miejsca przyciągają. Jakieś gabinety pewnie były. Ale ubrałam się tak, wiesz, dla niepoznaki, żeby nikt nawet nie przypuszczał, że ja się zachowało. zamierzam tu wejść. Tak, to znaczy podłoga, jak stricte właśnie poprzedni ustrój, dawna moda, bym powiedziała. Tutaj dywanik. Tak? Tu jest normalnie. dywanik. Ja myślę, że dywanik. on przyjął bardzo dużo moczu na siebie. Myślę, że wszystkiego przyjął. Tak. Co dużo. Tam jest w ogóle takie patio, w sensie można... A to nie jest po prostu ta dziura? Tak. To nie patio? W sensie, chciałam to nazwać elegancko, ale mi się nie udało. O, tu na dole byliśmy i robiliśmy zdjęcia. A, już teraz wiesz, możemy Tak. A na potrzeby sztuki to mogę wychodzić, żeby były dobre kadry. Dla mnie, znaczy No. poza tym, że naprawdę cieszę się, że w końcu tu weszłam, punktem centralnym będzie klatka schodowa, ta spiralna. Coś na mnie kapnęło. No, może kapać. Stalaktyt. Stalaktyty się tu tworzą, tak. Nie wiem, które to jest. Cisnemy dalej. Co powiesz na małą przeprawę przez posikane tekstylia? Wszystko tutaj? No, Padło? nie, do góry. To było zamiętne, ale na dół to nie mogę. Tam na dół nie ma sensu. Znaczy, Śmieci się nie wyda. lulu. Siki. Będzie siki. Zobaczymy sobie jeszcze... Nie żartujesz. Ja nie wiem, czy tak żartujemy jednak, czy na serio. No nie, no szkoda by mi nie było, przecież muszę wychodzić na dyplomat. No tak. W Akademii Dyplomatycznej. No, tak wydaje mi się, że to też jest kwestia ostatnich lat, zanim wyburzą to miejsce, bo moim zdaniem ostatni katowicki brutal, nie wiem jak ty, ale jak dla mnie to tutaj nie ma szans, żeby cokolwiek odnowić czy zrobić. No można było, by się bardzo dużo pieniążków trzeba było. No na pewno, a swoją drogą nie pasuje za bardzo do nowej koncepcji tej dzielnicy i jednak gdzieś tam Katowice od tego brutalizmu zasadniczo odeszły. To dobrze widać po tym, co zrobili z dworcem. Ja się na przykład z tą przebudową nigdy nie zgadzałam. Ale no ja też nie, na przykład tutaj jakby to, w sumie jakby to tutaj na przykład potynkować albo zmienić tą elewację, to by traciło zwrotę. Dokładnie. Znaczy, To się rozwalało. to jest to, dla mnie brutalizm w ogóle to jest takie guilty pleasure, bo teoretycznie jest to nurt, który przyszedł w związku z tym, że jednak zmieniła się tu władza i ta kultura śląska była, można powiedzieć, miała zostać zastąpiona. Możemy tam iść jeszcze. Właśnie. Tak, bo tam są te schody A, no na tu ławeczki do góry. studenckie pewnie, albo pracownicze. Tak. No więc moja relacja z brutalizmem jest burzliwa, ale namiętna, bym powiedziała. Jest nasza spiralna, centralna klatka schodowa. Gdzie? I jest kolejny dywan, więc Tam jest. O, tam to jest. dywany, to Tak. tutaj powiem Ci, że dobrze, gdyby babina była. Tak. Tak,
stary, takie o. To już bardzo odległa pieśń przeszłości. Nie, bo to jest zamurowane. Aha, no to może jakaś kanciapka. Ciężko mi powiedzieć. Kanciapka na trupa. O. Chociaż szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o miejsce ukrycia zwłok, to wydaje mi się, znaczy nigdy nikogo nie zabiłam, ale nie byłoby to najlepsze, głównie dlatego, że to chyba jedna z najbardziej oczywistych miejscówek tutaj na mieście. On miał tyle czasu świetności lokalu. Tak, tak, tak. To było dla niegrzecznych studentów. Dobra, zaraz pójdziemy piękną spiralną klatką, ale zanim to chciałam jeszcze właśnie uchwycić tutaj sufit, który troszeczkę się przestaje uchowywać. Mam nadzieję, że ta reszta na nas nie runie. Ludzie już w postach sprzed 2-3 lat piszą, że mają wrażenie właśnie, że coś im zaraz spadnie na głowę. No ja takiego wrażenia akurat nie mam. Ja też nie. No właśnie, bo może coś z nami jest nie tak. Tu jest jedna z bocznych klatek. Tutaj runęło. Runęło, owszem, czyli przechodzimy przez ten pokój niczym pod mieczami Damoklesa. O Jezu, ale po prostu... No ja choruję na mitologię świata, po prostu to już nawet nie jest pasja, a to już w ogóle też, to już jest choroba. Okej, mogliśmy iść boczną klatką, bo są jeszcze właśnie dwie boczne, ale naszym celem było dotarcie tu. I wiem, że zachowuję się, jakbym nigdy wcześniej nie chodziła spiralnymi schodami, a no raczej, że chodziłam. Ale to są jedyne takie w Katowicach. No i jesteśmy pod samym dachem. to jego brakiem czasami. Dokładnie. Wow, tu jest... dywaniki, wykładzinka. I tu są jeszcze te takie polumienki. To można tam wejść może, a to w ogóle Tak. Czy to było coś... W sensie, czy to miało jakiekolwiek zastosowanie? Ten dach? No. A no ciężko mi powiedzieć teraz. To są takie właśnie te płytki, się tak zastanawiam. Znaczy na pewno... Pierza. Czy to jest co to za pierz? Wydaje mi się, że to jest gołębi puch. Nie, to pod poduszki, bo to Albo, leży od... aha, taki, a to z poduszki. Wiem, też byś chciała, żeby to były jakieś kurwa mroczne rytuały. My przyszliśmy z tej spiralnej klatki. A gdzie jest tam? Tu na środku. Tam, A, tak. no to tak. Bo No. Znaczy, gdzie by się tu można było przejść? Tam są w ogóle taki pokój w tamtej stronie z tymi oknami fajnymi takimi. Tak, takie myślę jeszcze właśnie, no bo ikoniczne kolumnienki są. Dzisiaj w ogóle odcinek sponsoruje słowo ikoniczny. Jaki? Ikoniczny. Nie ikonowicz, tylko ikoniczny. Kolorowi. Kolorowicz. Tam są jeszcze te, ale tutaj są te okna fajne. Tak. To jest ta klatka, I tu jest- którą chcieliśmy iść z tymi Znaczy, o i tapetki są. No. Tak. Dopiero tutaj w zasadzie na tym najwyższym levelu tak widać najprzejrzyściej architekturę łóżeczko. budynku. No. No. Materacykiem. Dużo łóżeczek, powiem szczerze. Czyli tu jest ta boczna klatka schodowa jedna, tam po przeciwległej stronie drugiej i faktycznie ta centralna jest tą klatką spiralną. Aha, i tutaj ten dach, w ogóle najwyższa kondygnacja zostały zbudowane bardzo, bardzo symetrycznie, bo kolumienki są symetrycznie też względem tych, które już widzieliśmy. Czy coś jeszcze? Ciekawe graffiti generalnie. Ale poza tym, poza dziesiątkami różnych śmieci, golarka, puszki, butelki, no można powoli się będzie kierować na dół. Nie ma chyba. Wydaje mi się, że na tych najwyższych kondygnacjach mogły być jeszcze jakieś takie najbardziej dyrektorskie gabinety. Pewnie toaleta, są w swojej części. Brutal. Brutal. No, dobrze.
Także tego... No, wychodzimy przy pierwszych kolumienkach. Można by to jeszcze tak symetrycznie właśnie obejść. No można. Tak właściwie dla szeroko pojętej higieny. Jak? Higieny takiej urbexowej, żeby potem, wiesz, nie zanieczyszczać sobie umysłu takimi domysłami, że... Nie było mnie tutaj, a tu No pewnie właśnie. skalpinku w A lewo. tam jest jedno takie pomieszczenie. Tak jest. Tam na pewno są jakieś... Patrz, to jest to. Klawiatura. Mogę sobie weźmieć, przyda ci się. A, już kupiłam parę dni temu. Które? Tutaj, znaczy tam była. Była tutaj, jak... Kurczę, właśnie nie chcę tu za bardzo chodzić, bo czuję, jak to wszystko drży. Tu leży, z Optimusa. A, tu no. To nie byle co. Optimus Pro. O, czyżby sympatyczne graffiti. Kurczę, tutaj to się czuje dosłownie, jakbym po chmurce chodziła. Nie wiem, czy ty też to czujesz. Mech. Mech, no. Mech. Mech. Tak jest, natura wszystko zabiera w końcu. Tak. Symbol Simulanu. Gdzież? O, faktycznie. A tą boczną, czy główną ziemię? Możemy iść główną tam na sam dół, chociaż tam jest ciemno. Nie wzięłam sobie czołówki, więc GoPro nic nie zobaczy. Wiesz, A masz lata. ono, znaczy no mam, ale tak bardziej dla własnej wiadomości jest ta lata. Będzie, bo może tam nic nie będzie. No, szczerze mówiąc, raczej tam nic nie będzie. Bo tak Okej, to no. wiesz, bo tak to... Bo w sumie no, bo tutaj jest bardziej czysto niż tam. Tak, te schody? No. Znaczy, wiesz co, mi się wydaje, że te boczne jednak były bardziej takie stabilne. Aha, no a tam. Znaczy, wiesz, Chodziłaś po schodach w dół. tu jest Ale kolejna strona wyrwana z tego, co Ale tu jest fajnie chłodno. leżało tam. Tak. Postaram się w miarę to światło łapać, żeby widzowie nie byli rozczarowani, bo to już żaden eksperyment nie jest, żadną latarką. I tam jest to wejście, którym myśmy się dostali do budynku. Tu jest to zamurowane, tylko muszę no podejść. A tam są miejsca, gdzie nie wiem, czy warto... To jest super. Niczego tu nie ma. No nie. Wpuśćcie nas. Nie no. Co tu jest? Lamusy urbexu. Tu pewnie były kable, ale już ich nie ma. Zostały zamienione na wysokoprocentowy alkohol albo tanie winko. Żebyś przydało. Tak. Jebać elektryczną, no tanie win. Co tutaj? Cześć, witam dzisiaj z ostatniego katowickiego Brutala. Brutalizm to styl w architekturze, który niegdyś cechował Katowice. Katowice powojenne, Katowice lat PRL-u, który z pewnością kojarzycie z tym miastem. Na dzień dzisiejszy ikoniczny budynek dworca PKP